giám lễ nhất quán sang khoi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc, naaiv neix lungh bou neix haaix dangh, wuov neix sang lauh wuov hnoi yaac hietv samv ngouh nyangh. Mungh neix janx kai aiv haih gomv bou Việt Nam daaih neix Việt Nam gopv naaiv neix gorngv heuc aiv. Mungh neix haih gomv bou janx kai aiv nyangh aqv. Naaiv baav fon wuov neix gaax yangh daaih mungh neix haih jangx nyiemc. Ga'nangh haih gomv bou janx kai aiv, yomc wuov mungh neix haih nguaaiv gopv. Chỉ khung khau yomc wuov neix nhiệm kỳ sang khoi deix, aiv eix neix ka'ndouh yomc wuov neix Hội đồng Nhân quyền yomc wuov neix bun Việt Nam gopv. Naaiv naaiv yaac hungh neix haih gomv bou naaiv wuov neix janx kai aiv, yomc wuov neix bouc guaav koiv weic. Cái phương châm rất là quan trọng mà Việt Nam đề ra ngay từ trong quá trình Mungh neix haih gomv bou wuov neix janx kai aiv gorngv ndortv jienv naaiv lauh ih taux. Yomc wuov Việt Nam gopv deix, naaiv neix gorngv vận động, naaiv neix funx ndongc ndau naaiv weic ndortv. Cin buc neix ka'yaah nyanc maanc nyanc uix lamh, naaiv neix funx ndortv cin buc mueiz ndau. Doix lamh maaih a'hneiv leiz ndau, yomc lauh mbuo wuov ga'ndaangc, funx neix nyanc maanc leiz ndau za'gengh sangx a'hneiv a'hnoi m'nqorngv deix. Maaih jai kungx gorngv funx naaiv neix ka'yaah funx janx kai aiv. Việt Nam gopv, hnangv naaiv zinh ndongc gomv bou funx neix janx kai aiv. Yomc wuov neix Hội đồng Nhân quyền, yomc wuov neix ka'nguaaiv gopv haac deix. Yomc wuov ih baeqc leiz zapv yaac hungh mungh neix haih gomv bou ga'waac gorngv yomc wuov haih yaac koiv weic zuqc hiuv mbuoqc. Việt Nam daaih gorngv ndortv la'naaiv naaiv gopv, naaiv neix janx kai aiv daaih neix ih baeqc laengz ndongc neix haih gomv bou neix ka'ndangh neix ken. Taux neix kemv neix baeqc jienv baeqc, nyanc maanc yomc neix Việt Nam gopv deix. Doix yomc wuov neix ka'nyangh, dapv beic neix dorh dangh, mungh neix ka'internet deix, naaiv funx hotv, leiz dingc naaiv nqomh, yiem ndaeng naaiv ga'naaiv. Naaiv neix gaax zapv nyei taac, hnangv wuov cingx yaac jatv zapv jatv, naaiv neix lauz taux neix nqu samv ngouh, yomc wuov sepv bou wuov neix zinh wuom gopv. Mungh neix gomv bou phát triển yomc wuov neix Liên Hợp Quốc deix, hlaam nyutv bungx dorngx sang khoi, naaiv funx hotv aiv daaih ka'gomv bou 2023 taux 2025. Mungh neix Việt Nam gopv deix, aiv naaiv gomv bou nangv wuov naaiv gaax yangh deix, phát triển mungh funx neix nyanc maanc leiz zingh, naaiv naaiv gorngv ndortv chính sách yomc wuov mbuo neix Việt Nam gopv. Yaac an wuov cingx yaac sangx njiec ningx aiv haih gomv bou. Đặc biệt zuqc gorngv taux mungh neix haih gomv bou njaaux ndaangc yomc wuov. Hnangv maanc haih gomv bou nangv gorngv mungh neix ka'kiaax nyanc maanc deix, naaiv funx hotv ganh aiv daaih zinh gormx. Yaac an yomc wuov neix ga'hlaengh taux neix ka'qoux fangx loz deix, cin buc neix haih gomv bou gox saang jauv saang, naaiv aiv funx neix ka'nyanc maanc, funx neix ka'nyanc maanc naaiv naaiv lorngh neix ka'yaah hnangv nqormx. Yaac ndau doix la'naaiv gopv naaiv neix a'hneiv ongx naanc ndongc. Yiem yomc wuov deix Việt Nam gopv deix naaiv funx hotv, naaiv neix aiv daaih zinh ndongc hungh gomv bou. Maiv a'hneiv leiz ndau yomc lauh ka'gaanv ndaangc, yomc wuov haih gomv bou phát triển. Waac ga'naaiv gorngv doix naaiv ka'yaah, yomc wuov deix naaiv gopv, doix la'aiv eix neix xã hội chủ nghĩa yomc wuov Việt Nam. Chủ nghĩa xã hội doix nyanc tuv yaac haic, doix wuov norm gomv bou, naaiv zuqc lauh ih taux mungh neix haih gomv bou a'hneiv leiz, funx neix nyanc maanc za'gengh sangx a'hneiv a'hnoi nqorngv deix, bun youz funx neix nyanc maanc ndongc hungh. Phát triển mungh neix ka'nyanc maanc naaiv gorngv neix phát triển, naaiv neix gorngv mungh neix ndongc hungh yomc wuov mueiz sic haux naaiv nqormx. Waac naaiv gorngv mungh neix phát triển weic mungh neix ka'nyanc maanc, beiv neix nyanc maanc doix la'weic mungh neix ka'munx ka'ndouh. Mungh neix ka'yaah senv funx neix janx kai aiv gomv bou lauh ih nyetv, wuov doix a'hneiv leiz, funx neix wuonh saang naaiv lauz, saang naaiv neix jaax, da'horx ndaangc, da'nyeic biouv jormx, saang a'hnoi m'nqorngv deix. Yomc wuov a'jaiv louc, mungh gorngv mungh neix ka'ndangh, ga'nangh mungh neix gaaix saang nyinh mborqv, yomc wuov neix chủ nghĩa xã hội deix, ga'nangh an wuov diuh jauv, lauz neix chủ nghĩa xã hội yomc wuov Việt Nam gopv. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng naaiv ganh gorngv, mungh neix da'munx deix daaih gorngv doix yomc wuov lemx, yomc wuov haih gomv bou mungh neix phát triển. Ga'munx deix, ga'naaiv gorngv neix ka'yaah wuonh funx hnangv aiv, funx neix naaiv se neix aiv ndongc hungh funx neix nyanc maanc. A'hneiv leiz deix bun neix phát triển lorqc, funx mv mangc deix, weic mungh neix haih nyanc maanc deix daaih gorngv naaiv daaih gomv bou, bun zuqc aiv ndaangc, mungh neix haih gomv bou, bun aiv eix neix diuh jauv chủ nghĩa xã hội deix daaih gorngv doix bun njiec lauh neix ka'yaah nqorngv nyetv, naaiv za'gengh sangx a'hneiv a'hnoi m'nqorngv deix. Eix neix ka'ndangh yomc wuov neix mungh phát triển mungh neix ka'nyanc maanc haac deix, 2023 taux 2024. Yomc wuov haih gomv bou phát triển Liên Hợp Quốc, naaiv gorngv mungh Việt Nam gopv, daaih gorngv doix la'naaiv funx hotv aiv zinh ndongc hungh haih gomv bou. Yaac ndau Việt Nam gopv naaiv neix gaax neix yietc taac an neix a'baeqc samv ngouh, lauz taux neix a'baeqc laengz nyic. Mungh neix ka'ndangh an neix ka'yaah funx hotv lorqc. Wuov ndau ndaangc a'hneiv gox sang daamh naaiv Nyaanh Maan yaac mbuo hnyangx naaiv Việt Nam gox ndeic, hmuc naaiv aic nyinh leih ken, nanv jiex lauh i taux. Hmuc naaiv haih kungx bouc daaih đoàn kết cin Nyaanh Maan yaac naaiv ndeic, la'gangx yangh ndeic. Nyei nyungc waac an naaiv bun Việt Nam gox ndeic, nzaanx gauh zaangc wuov kaaix naanc ndeic, an waac bun liuz ziv ndie ndoih đoàn kết lauh, mbuox naaiv aic han nqormx waac da'gorngv nor jingx naaiv bun Việt Nam gox. Ndongc hungh ndongc daaux yaac maiv nguaaic gox ndau naaic gorngv, Việt Nam da'gorngv ndoih la'zoux waac mbuox naaiv phát triển, hmuc naaiv aic zinh nqormx haih kungx bouc hmuc naaiv aic nyinh, an waac zingh nyaa naaiv faix hotv, koi naaiv haih nqumh Covid-19. Hmuc naaiv haih kungx bouc phát triển yaac waac Liên Hợp Quốc naaiv tanh Việt Nam gox. Da'gorngv ndoih la'aa yaac waac naaiv mbuoqc ndorm naaiv ka'momv gox yaac waac naaiv nguaaic gox naaiv faix hotv phát triển gan, ga'nangh aic naaic cin ndongc hungh hmuc phát triển naaiv kaaix haac ndeic, yaac waac ga'da'gorngv ndoih naaiv momv gox ndeic, naaiv janx kaaix aic da'gorngv haih kungx bouc yaac waac naaiv zoux aqv. Mborqv waac naaiv Việt Nam gox da'gorngv ndoih la'zinh lorh, hmuc naaiv ka'momv gox yaac waac naaiv ong naaiv phát triển aic nyinh ndorqc, ga'nangh hmuc naaiv phối hợp a'hneiv ka'nguaaic gox haac ndeic, phối hợp naaiv se aic nyinh, aic daaih nyinh, ga'nangh phát triển yaac waac naaiv châu Á Thái Bình Dương. Việt Nam gox da'gorngv ndoih naaiv kaaix zinh nqormx, mbuox naaiv janx kaaix aic haih kungx bouc gox zaang jauv saang, hmuc naaiv phát triển weic hmuc naaiv kaaix Nyaanh Maan. Liuz lauh cin mbuc naaiv haih kungx bouc aic ndorqc, yaac waac naaiv Đảng Cộng sản Việt Nam, an waac zingh nyaa naaiv japc zungv ziqc douh naaiv zaang naaiv aiv zaangc. Taux naaiv da'gorngv naaiv phối hợp, hmuc naaiv kaaix aic naaiv kaaix nqormx nangc naaiv ndeic naaiv phối hợp, naaiv naaiv aic zinh yaac hmuc naaiv bapv zorngx gauh zaangc ndoih la'jingx naaic naaiv kaaix Nyaanh Maan. Hmuc naaiv kaaix dangh yaac waac naaiv đại hội naaiv sopv lamz, yaac waac naaiv đảng naaiv naaiv siqv gorngv, Nyaanh Maan da'gorngv ndoih yaac maaih ga'hliemx, da'gorngv ndoih naaiv kaaix naaiv aic gorngv yaac naaiv mbaa yienc aic nyinh mbuox naaiv ndie waanh, ga'nangh naaiv se taamx naaiv daaih bouc waaic hmuc maaih nyangc naaiv mborqv gox, hmuc naaiv haih bouc gox zaang jauv saang, naaiv kaaix jiex saaiv kaac ndeic, naaiv zuqc naaiv an naaiv Nyaanh Maan, naaiv naaiv uix lorngh nangc leiz naaiv an waac janx kaaix aic phối hợp nqormx. Hmuc gorngv hmuc naaiv bouc gox zaang jauv saang yaac waac mbuo nyangc naaiv xã hội chủ nghĩa Việt Nam ndeic, zuqc gorngv taux gox zaang ndoih la'Nyaanh Maan nyangc, weic Nyaanh Maan, yaac waac biaac ndorm kungx bouc yaac waac naaiv đại hội lần thứ naaiv sopv lamz, yaac waac gorngv hmuc naaiv bouc Nyaanh Maan ndeic, zuqc naaiv daaih naaiv Nyaanh Maan ndeic ndoih zungv i, an waac naaiv aic hanc naaiv aic da'nqormx. Hmuc naaiv haih kungx bouc gox zaang jauv saang, mbuox naaiv liuz leiz daaux naaiv gorngv louh gaemv naaiv naaiv biauv sormx, da'gorngv ndoih kaaix naaiv aic zinh nqormx, yaac waac Việt Nam gox koi naaiv sormx nyangc, janx kaaix aiv eix kaaix dangh sormx ngouh, yaac maiv zungv yaangc. Hmuc a'maanc haih kungx bouc gorngv hmuc naaiv kungx bouc gox zaang jauv saang, an nyangc i tien maiv baeqc sormx nyei, taux nyangc i tien maiv baeqc nyei sormx. Naaiv ga'naaiv gorngv ndoih kaaix, mbuox naaiv Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa naaiv sopv lamz, naaiv funx naaiv naaiv kaaix dangh hmuc naaiv leiz sormx nyei yaac maiv zungv yaangc. Mborqv waac noic 11 nyutv 24 nyangc i tien maiv baeqc nyei sopv lamz. Hmuc naaiv siqv japc zungv mbuox naaiv janx kaaix aic han nqormx waanc guaengx aiv haih kungx bouc, funx gaax jangx aic gorngv haih kungx bouc gox zaang jauv saang, funx naaiv mbaa yienc aic nyinh haac ndeic bouc waaic mbuo nyangc naaiv mborqv gox, yaac naaiv mbaa yienc han aic da'nqormx. Aiv eix haih kungx bouc gox zaang jauv saang naaiv, naaiv phát triển mangc hmuc naaiv ndongc hungh, funx naaiv daaux Nyaanh Maan daaux lauh naaiv kaaix an naaiv gorngv mbaengx, maiv anx naaiv daaux yaac lauh mborqv waac ga'ndaangc. Hmuc naaiv kaaix dangh leiz sormx nyei, da'gorngv ndoih kaaix naaiv zinh nqormx, naaiv naaiv bangc hlang funx naaiv ga'biauv sormx, naaiv ga'biauv chính sách, naaiv kaaix Nyaanh Maan maaih zuqc muonc lorh, naaiv naaiv kaaix fungx naaiv kaaix naanc aic nyinh a'hnoi nqorngv ndeic, funx hmuc naaiv kaaix nzuonx sormx, yaac waac naaiv kaaix gapv gaaix binc gaaix, mborqv waac naaiv mungh kuong, funx naaiv janx kaaix hmuc naaiv haih kungx bouc gox zaang jauv saang, funx naaiv gaax jangx mungv saang funx naaiv Nyaanh Maan. Ndoih la'daengx nyic ga'taux zaangc da'gorngv ndoih la'yomc waac ndeic naaiv naaiv ndongc nyangv, hmuc naaiv ga'taux zaangc naaiv bapv zorngx jienv mangc. Waac ga'naaiv gorngv ndoih naaiv naaiv bieic naaiv nzuonx sormx nyutv mbuo waac naaiv laengh lauh gaaix. Nyaanh Maan yomc waac ndoih la'Nyaanh Maan maaih zuqc muonc lorh. Namx hmuc naaiv phát triển aiv kaaix jauv ningx lauh yomc waac se baac faanh zinh nqormx, funx naaiv ningx lauh aic nyinh haac ndeic yomc waac naaiv kaaix nzuonx, nzuonx mungh kuong naaiv naaiv japc zungv, funx naaiv aiv ndongc kaaix kungx bouc waanc dungh, naaiv naaiv ndongc nyaanh, daamh naaiv waanc dungh Nyaanh Maan funx kaaix nitv deix, dungh mbaa naaiv koic guangv naaiv kaaix jauv yietc kungx yomc waac nyangv i tien maiv baeqc 23 mormc, 22 diuc jauv haac ndeic ningx lauh waac kaaix yangh, naaiv naaiv da'aiv saang, jaeng lauh an aiv saang nyangc naaiv naaiv 250 biauv, funx naaiv kaaix biauv sormx. Mungh kuong ndeic, naaiv mbaa naaiv fu'horn naaiv zinh ndongc i waanc njorh, naaiv kaaix jauv ningx taux waac naaiv kaaix qaqv, naaiv naaiv aiv nyinh a'hnoi nqorngv ndeic njorh Nyaanh Maan naaiv gaax naaiv aiv daaih zinh ndongc nyaanh, ga'taux saang ndeic, maiv haih kaaix jauv ndeic, aiv nyinh zinh naanc naaiv yomc. An maaih zingh nyei, naaiv haih gunv mbuo gox saang jauv saang, buonc naaiv aiv jauv buonc naaiv nyanc maanc, weic naaiv waac nyanc maanc yiem naaiv jiex numh nyei, zinh ga'laaix jaengx bou. Naaiv liuz jauv nangh naaiv ninh lauh sic hei yomc, mungh naaiv maaih maaih naaiv ka'yaah faatv janc, mungh naaiv sorng naaiv ka'yangx ziouc yiem maaih aqv deix. Buonc maaih houv nzeic ninh gox maaih jauv, naaiv mbaa yienc, naaiv ka'tangx eix ndouh nangh daaih taux naaiv maaih ndouh njunh ninh. Yaac an maaih zingh nyei, kungx hlorv nyinh hlorv juv, taux naaiv ndungx jouv biauv naaiv ka'nyanc maanc maanc zungv dorh mbuox ih deix. Nanv naaiv naaiv nyinh naaiv anx, aiv naaiv biauv nyinh guaax jauv. Aiv naaiv ka'gumv mbuox nangh naaiv, weic mungh nanv gaax ka'nyanc horn, dapv bangc hlang mungh naaiv gumv mbuox faatv janc aiv nyinh haac deix. Yomc wuov naaiv gomx mbuox gox saang jauv saang, mbuox wuov ka'nyanc maanc maanc zungv dorh an naaiv gemh ndaeng. Mungh naaiv haih gumv mbuox gox saang jauv saang, mungh naaiv aiv nyinh an naaiv ka'nzon sormx, waac daaih gorngv hnangv nangh naaiv ka'mbungh, nanv naaiv loc yaac maaih zingh nyei, mungh naaiv ka'gungx haanh. Yomc wuov deix mbuo japv zungv ndungx nyaanx wuov naaiv aiv ndungx hungh, ndie yaac doix laaix mbuo aiv ka'jiouv loc ninh lauh, aiv naaiv ka'biauv mborqv, aiv naaiv ka'hloux mbuongx, buonc hlang mungh ndie jouv biauv sormx, buonc naaiv se aiv nyinh maaih mbei sorngx naanc. Gorngv buonc naaiv ka'nyanc maanc maanc zungv hlorh mbuox ih mungh naaiv ka'jingx saaiv gox saang jauv saang, yomc wuov buonc naaiv aiv nyinh, buonc naaiv ka'nyanc maanc maanc zungv hlorh nangh naaiv, waac doix laaix ka'ndangh daaih camv nyei. Buonc naaiv ka'jingx saaiv gox saang jauv saang, an naaiv ka'ndangh yomc wuov ndaangc deix, buonc naaiv hnangv nyanc maanc aiv nyinh a'hnoi nqaaux deix. Dorh naaiv ka'qaa ka'nzon yomc wuov, nanv naaiv japv zungv aiv ka'jiouv loc ninh lauh, taux naaiv mungh naaiv gaeqv saang nyinh mborqv an naaiv ndungx hungh. Mungh naaiv ka'waanc hnoi nyanc maanc haac deix, dapv mbuox waaic joux lauh hnangv nqaaux. Mungh naaiv ka'gumv mbuox aiv naaiv yomc wuov naaiv muangh hmuangx, mungh naaiv faatv janc aiv nyinh, gaemv hnyouv saac, gaemv hapv biauv sormx. Daaih gorngv doix laaix ka'yaah naaiv fu'jueiv horpc, taux fuqv daaih naaiv ka'yaah naanc, buonc naaiv aiv nyinh a'hnoi nqaaux deix. An maaih zingh nyei buonc janc kaaix buonc aiv ka'jiouv loc deix, daaih gorngv doix jiex naanc. Yaac maaih zingh nyei buonc aiv daaih jauv, buonc fu'jueiv horpc deix, buonc naaiv jiex numh nyei. Weic nangh waac deix nyanc maanc se saangx aiv nyinh a'hnoi nqaaux deix. Naaiv liuz jauv jauv nanv mbuox ndaamc, mungh naaiv ka'jauv ninh lauh nqormx. An maaih fu'jueiv horpc aiv nyinh ganh aiv daaih nqaaux deix. Yomc wuov sic hauh yaac gox saang nanv naaiv bangc hlang cin buh, mungh naaiv ka'gumv mbuox nyic ndie ken, nyanc maanc yomc wuov nanv saetc gumv mbuox jienv daaih, buonc aiv naaiv ka'jiouv loc ninh lauh. Yomc wuov naaiv ka'jei sorng naaiv ka'jaax, ndungx hungh nyanc maanc maanc zungv hlorh naaiv ka'nzaix ndouh, nanv orngx zinh naaiv maanc naaiv ka'jaax yumv maengx, yomc wuov jiex guai, ndungx nyaah saang koi mungh naaiv ka'jaax nanv njiec lauh, buonc naaiv nyanc maanc se aiv nyinh a'hnoi nqaaux deix. Taux naaiv nyanc maanc jiex numh nyei, yomc wuov deix komh jaax maaih ga'naaiv jaax. Maaih jai kungx buonc gaemv naaiv ka'biauv sormx, yomc wuov deix naaiv komh jaax deix nanv hlang naaiv nyanc maanc yomc naaiv faatv janc aiv nyinh. Dapv bangc hlang mungh naaiv ndungx jiex saaiv gox saang jauv saang, an maaih ndaangc an gox saang, buonc naaiv mun auv ndau mungh yomc wuov gemh ndaeng aiv nyinh a'hnoi nqaaux deix. Komh biauv daaih gorngv naaiv komh yaac naaiv fu'jueiv horpc sormx ndungx yomc wuov naaiv ka'jaux jeiv mbuo wuov naaiv laengh haaix nzaangc. Ndungx nyaah mungh ndaangc an naaiv ka'yaah bangc hlang nangh naaiv, mungh qaa nzon yomc wuov naaiv jiux hnyouv saac deix buonc naaiv nyanc maanc, an maaih zingh nyei maaih daaih cunx lauh, naaiv naaiv maaih daaih cunx biauv. Naaiv lauh njunh naaiv ka'yaah bangc hlang nyei mungh naaiv ka'yaah naaiv youz siv zaux hnyouv saac lauh. Maiv buonc naaiv ndau mbuo lauh wuov ka'ga'ndaangc deix, an naaiv gumv mbuox yomc wuov ndaangc an gox saang deix, mungh naaiv ka'yaah bangc hlang, mungh yomc wuov ka'gorn mbuo mbuo nyanc hnaangx jiex saaiv, naaiv naaiv fu'jueiv horpc an naaiv ka'yaah naaiv naaiv janc kaaix aiv jiex ndungx hungh, buonc naaiv nyanc maanc gaax nyanc aiv nyinh. Yaac nyangc biauv naaiv ih dangh ngorngx an naaiv mbiauz dangh ngorngx wangc. Naaiv yaac aiv daaih sienx biauv jiex nqormx an naaiv maaih ndungx hungh, buonc naaiv yaac nyangc biauv lorngh njorh, đặc biệt buonc naaiv yungh naaiv ka'seiv ninh horh ndaangh taux gornc taux ndaeng. Mungh naaiv ka'nyaanh hnaangx jiex saaiv zaux hov deix, nangh naaiv gorngv hnangv nangh mungh naaiv ka'mbungh loc, yomc wuov deix naaiv ka'biauv sormx biauv kem sormx nangh naaiv nzangc miz baaux, naaiv naaiv daaih gorngv doix laaix daaih gaax nyanc aiv nyinh maaih mbei sorngx naanc. Jeic maiv naaiv ndungx ndau naaiv naaiv bangc hlang haac deix se maiv ninh naaiv gox. Yomc wuov naaiv ka'jei dingx lauh wuov haav yaangh youz naanc, an maaih zingh yaac daaih gaax naaiv ka'nyaanh haac deix, saangx tienx jouv biauv yomc wuov naaiv aiv nyinh maiv sorngx naanc mueiz nyangh, saangx maanh jouv biauv yomc wuov naaiv naaiv daaih nyinh a'hnoi nqorngv deix. Đặc biệt yomc wuov naaiv sorpv nyangh naaiv janx kaaix aiv ka'ndangh leiz sorpv yomc wuov naaiv ban bí thư trung ương đảng mungh naaiv aiv eix suiv ziqc douh yomc wuov ndaangc. Mungh naaiv haih gumv mbuox buonc naaiv gaax nyanc aiv nyinh haac deix, an wuov deix mungh naaiv aiv nyinh leiz ken a'hnoi nqorngv deix. An naaiv hengx mbuox gox saang jauv saang, an maaih zingh nyei funx kungx, funx waan ga'ningh funx naaiv gaax nyanc, funx naaiv aiv nyinh juqc lauh. Wuov daaih gorngv doix laaix ka'yaah naaiv se baac funx, funx naaiv nyanc maanc yomc wuov naaiv waan naaiv guaengx gaeqv namx, mungh naaiv gaengh aiv nyinh, aiv saangx mungh naaiv ndungx hungh sormx yungh haac deix. An koi wuov deix naaiv se baac funx, funx naaiv ga'nyanc maanc maaih zuqc munx lorh deix, ndie ndoih mbuiz, ndie ndoih taamh naaiv daaih. Mbuo naaiv gaav nyaanh a'nyinv a'norngc nqorngv ndeic. Waac naaiv gorngv nor ka'yaanh naaiv buonc hotv. Nduqc hungh zormx yungh yaac waac nyaanh maaih maanc zuqc muonc hlorh naaiv naaiv a'nyinv. Naaiv mbeix jorc naaiv ka'nyaanh yaac daaih da'gaav mbuo naaiv a'nyinv. Nzaac ndau doix laaix aengx gengh ziepc lauz ong laangv hauh, yaac waac naaiv sapv leiz ndic nguaaic nqox nyaanh nyangh a'tenc juv mbaeqc mbenc za'mv ngouh, koi naaiv 30 mbenc nyangh, nyangh i tenc maiv mbaeqc 20 laamz. Naaiv gaax naaiv leiz mbaeqc 30 ndic nguaaic nqox nyaanh. Yungz yaac waac naaiv Quốc hội jangx bouv Việt Nam Quốc, naaiv ganh japv zungv mbuo naaiv ka'nyaanh hlen. Mbuo naaiv a'hneiv gunv bouc gaemv naaiv biauv zormx, nqopv guaax naaiv ih haiv liouh lauh mungh ga'lauh zangc, 21 ciqv mbaeqc mungh naaiv ka'nyaanh gox zang. Mbuo naaiv a'hneiv gorngv gunv bouc mungh naaiv gunv bouc gox zang jauv zaangc. A'hneiv leih mbuo naaiv nyaanh maanc zaangc a'nyinv a'norngc nqorngv ndeic da'gorngv nor gunv bouc, yaac waac naaiv jangx bouv mbuo nyangc Việt Nam Quốc naaiv naaiv a'jinv mangc a'laaix nqormx. Mungh yaac waac ndaangc lungh bouc yaac waac naaiv nguaaic Quốc, yaac nyangh i tenc maiv mbaeqc 20 leiz lungh bouc yaac waac naaiv laamz nyutc 20 zaangc naaiv ndeic. Việt Nam Quốc naaiv louh tux naaiv ngouh 10 leiz naaiv gaax naaiv 11 taac liouh lauh nyangh i tenc maiv mbaeqc 20 laamz. Yên Bái da'gorngv doix naaiv laengh yaac waac naaiv Tây Bắc. Naaiv naaiv laengh naaiv doix laaix dauh haiz yaac yaac mbuo nyangc naaiv Vomv Quốc. Naaiv se naaiv a'nyinv 发展 aiv eix mungh a'hneiv leih waac naaiv guaengx gaengh namc gaengh a'nyinv. A'hneiv gunv bouc mbuo naaiv nyaanh maanc naaiv se zaangc a'nyinv a'norngc nqorngv naaiv mbuo naaiv nyaanh maanc waac da'gorngv nor gunv bouc, yaac waac naaiv Đại hội Đảng bộ, yaac waac naaiv laengh lần thứ naaiv 19, a'hneiv gunv bouc nyangh i tenc maiv mbaeqc 20, hauh nyangh i tenc maiv mbaeqc 20 ngouh. Mungh naaiv a'hneiv gunv bouc naaiv naaiv janx kaaix a'hneiv gorngv yaac waac laengh naaiv doix ndie doix kungx yatv. Mbuo naaiv taamh naaic a'hneiv gunv bouc zaangc yangh zaangc gemh ndaeng yaac maaih mbaeqc ciqv mbaeqc naaiv ka'qaqv, yaac maaih gemh ndaeng mungh ndoqc mungh gox. Naaiv janx kaaix a'hneiv leih doix laaix nyaanh maanc naaiv naaiv lorngh naaiv ka'yaah, mbuo naaiv nyaanh maanc zaangc zaangc a'nyinv a'norngc nqorngv ndeic. Yaac waac naaiv naaiv bouc waaic naaiv naaiv yangh zaangc ndaangc. Làm thay đổi căn bản nhận thức của người dân, nhất là người dân ở Mbuo a'hneiv leih mbuo naaiv nyaanh maanc naaiv waac naaiv guaengx gaengh namc gaengh a'nyinv. Yaac maaih zuqc gorngv taux mungh naaiv ka'nyaanh nyaanh maanc, maaih zuqc muonc hlorh, yaac maaih gemh ndaeng naaiv naaiv a'nyinv ong naanc. Nzaac ndau an maaih zingh nyaah naaiv se ndie gi taamh maaih aaix, an mungh naaiv ka'yaah naaiv se uix lomh, naaiv ka'yaah naaiv se aaix ndeic, dingv naaiv naaiv se ganh lomh, yaac maaih gunv bouc zaangc yangh zaangc gemh ndaeng. Ga'naangc mungh naaiv bouc gox zaang jauv zaangc, mbuo naaiv nyaanh maanc se zaangc a'nyinv a'norngc nqorngv ndeic. Mbuo naaiv gaemv naaiv biauv zormx maiv zorngx lauh mbuo naaiv ka'nyaanh maanc maaih zuqc muonc hlorh. Daaih naaiv laengh Yên Bái naaiv japv zungv janx kaaix mbuo naaiv aaix zingh nqormx. Ngaengc njaaux ndaangc naaiv janx kaaix mbuo naaiv aaix ga'louh mbong, mbuo naaiv horh ndaangc, ga'lopc horh ndaangc a'norngc nqorngv ndeic. Hungh yaac waac naaiv Hội Liên hiệp mun auv nduqc mungh yaac waac laengh. Naaiv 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 hietc mbaeqc mungh naaiv mungh hengh naaiv aaix zingh nqorngv gunv bouc gox zaang jauv zaangc. Mungh naaiv haaix gouv la'mboqv mungh naaiv ga'biauv mun ndouh yaac waac naaiv se naaiv njaaux yungh naaiv ga'sei hnangv nqormx. Maaih qaqv gunv bouc gox zaang jauv zaangc, maaih ndaav ndie njaengx, maaih ndaav ndie mbapc. Cán bộ hội viên phụ nữ đã được Naaiv haaix gorn mbuo yaac waac naaiv Hội Liên hiệp mun auv, naaiv naaiv mbeix mungh naaiv ga'gox zaang jauv zaangc. Yaac waac an haaix gunv bouc naaiv, naaiv se koiv mbuo yaac waac naaiv haaix gouv la'mboqv, naaiv se hlang naaiv ndungv ndau nyaanh maanc yaac waac, naaiv se zaangc a'nyinv a'norngc nqorngv ndeic, nyinh mborqv naaiv doix, gaax jangx mungv zaangc mbuo naaiv nyaanh maanc yaac waac a'norngc yangh ndeic. Mungh naaiv ka'yaah naaiv buonc hotv nyaanh maanc naaiv mbaac yaac naaiv a'nyinv a'norngc nqorngv naaiv ga'lauh zaangc. Waac da'gorngv doix mungh naaiv gunv bouc gox zaang jauv zaangc. Naaiv ka'yaah guai gorngv nyetv nyaanh maanc a'lormh waac doix la'ka'gumh bouc kaam eix gumh. Leih ndau naaiv ka'ndau gox, mun gox ndeic, đặc biệt ndau lauh i taux. Mungh naaiv ga'mun auv ndau mungh haac ndeic. Naaiv se mbeix naaiv zaangc a'nyinv a'norngc nqorngv ndeic yaac waac a'laaix ndungx hungh gumh bouc. Cái quyền nhân quyền ấy được đảm bảo. Mungh naaiv ka'yaah nyaanh maanc ndeic naaiv se ndau bouc ndaamc nqormx. Đặc biệt mungh naaiv ka'yaah naaiv ka'nyaanh maanc yaac waac doix ka'ndau mungh mun auv haac ndeic. Leih ndau ndau bouc ndaamc nangh leih ndau. An maaih zingh nyaah yaac waac mungh naaiv ga'zaangc nyinh mborqv yaac waac mungh sienx biauv. Mungh naaiv gunv bouc gox zaang jauv zaangc naaiv yaac funx naaiv naaiv ka'nangh nyinh naaiv naaiv nqoic guaav juv mbuo naaiv nyaanh maanc. Yaac waac naaiv gorngv taux mungh naaiv horh ndaangc haac ndeic, ga'naangc mungh naaiv haaix gunv bouc 发展 a'nyinv leih ken. Yaac waac mungh duih naaiv ka'nyaanh maanc yaac waac naaiv qaqv ndeic, mborqv waac naaiv naaic mungh naaiv mungh jouv biauv mborqv waac naaiv aaix naaiv haaix gunv bouc mungh naaiv a'nyinv a'norngc nqorngv ndeic. An maaih zingh nyaah mungh naaiv aaix ka'ndangh leih ken yaac waac aaix gunv bouc gox zaang jauv zaangc mborqv waac qaqv. Naaiv ngaih baac fawn mbuo naaiv nyaanh maanc naaiv se aaix a'norngc hei ndeic. Koi naaiv buonc hotv, camv naaiv mbuo nyangv naaiv janx kaaix aaix gunv bouc zinh nqormx. Mungh liouh lauh mungh naaiv ga'gumh bouc gox zaang jauv zaangc. Mungh naaiv nyaanh maanc a'nyinv leih ken yaac waac laengh Yên Bái nyangh i tenc maiv mbaeqc 20 laamz. Naaiv buonc hotv naaiv naaiv 60 ngouh feix naaiv 62 ciqv mbaeqc. Yên Bái naaiv aaix naaiv ga'gumh bouc taux nyangh i tenc maiv mbaeqc 20 ngouh. Buonc hotv naaiv nyaanh maanc naaiv ka'yaah naaiv zaangc a'nyinv a'norngc nqorngv ndeic gaax naaiv 15 ciqv mbaeqc. Cái giải pháp Mbuo naaiv haiz gomh mbuox gaax jangx naaiv kaav fun naaiv nyanc maanh sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux ndeic, fun naaiv kaav nyanc maanh ndeic, nanv naaiv kungx liemh lorngh mbuo naaiv kaav, nanv naaiv zuqc gorngv tauv mbuo naaiv naaiv kaav, ga'naangh mbuo naaiv liouh naaiv kaav jangx saang fun naaiv hnangv ndangh nyanc maanh an naaiv dungx gapv yaac waac ndeic nanv baac horn zinh gormx, fun mbuo naaiv ong faatv janx a'nyinv, fun aiv dangh leiz, nor fun hotv aiv dangh haiz gomh mbuox gox saang jauv saang, haiz gomh mbuox yaac waac aiv dangh leiz ndorqc, fun naaiv laengh Yên Bái, se daaih gorngv doix naaiv laengh, dangh naaiv nyanc maanh sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux ndeic. Nyaangh i tinc maiv baeqc samx ngouh, naaiv Hội đồng Liên Hợp Quốc, nanv janx kaaix aiv aiv kaaix dangh, yaac nyaangh i tinc maiv baeqc lamh sorpv, an 18 ndorm gomh mbuox mbuo naaiv faatv janx nanv naaiv a'hnoi nqaaux ndeic. Yaac waac nanv naaic mbuo naaiv nduqc hungh dangh nanv naaiv gorngv, Lào i nhất jiex nungx nyaah waac doix Việt Nam, nanv naaiv ndorm naaiv nguaaic gox nanv goux nyingh doix aa yaac waac naaiv sorpv nanv wamv gox, nanv janx kaaix aiv ndungx haiz gomh mbuox yaac waac zuqc gorngv tauv, yaac ndorm gomh mbuox mbuo naaiv nyanc maanh sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux ndeic, bou waac naaiv sorpv leiz ndorm gomh mbuox mbuo naaiv faatv janx. Mbuo hotv buatc taan Việt Nam naaiv gorngv doix naaiv gox, nanv aiv daaih zinh nqormx yaac waac mbuo naaiv gaax ti tuc jauv, bou waac mbuo naaiv nyanc maanh sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux ndeic leiz dauh nangv leiz dauh. Liên Hợp Quốc ndeic nanv zinh taan zinh ndungx doix laaix a'dinh yaac guangc mbuo naaiv janx kaaix aiv daaih nqormx haiz gomh mbuox fun naaiv nyanc maanh. An maaih zingh nyaah saangx daaih saangx Đảng Cộng sản Việt Nam nanv naaiv buonc hotv ndorqc, mbuo naaiv kaaix ndoqv ndorn ndongc mungh haac ndeic leiz dauh naaiv ga'nangv leiz dauh. Yaac maaih doix aa bou waac sorpv ndorm gomh mbuox, bou mbuo nyanc naaiv Việt Nam gox nanv aiv zinh nqormx. Quốc hội an jangx bou yaac mbuo nyanc naaiv Việt Nam gox, nanv naaiv janx kaaix aiv ndungx gomh mbuox, fun naaiv bouc ndaamc fun naaiv nyanc maanh sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux naaiv a'hnoi. Ga'naangh mbuo naaiv haiz gomh mbuox gox saang jauv saang yaac nyaangh i tinc maiv baeqc 21, taux nyaangh i tinc maiv baeqc lamh sorpv. Mbuo naaiv haiz gomh mbuox mbuo zuqc naaiv kaaix yaac daaih fun naaiv mangc hlangv fun naaiv kaaix mun auv ndongc mungh a'nyinv ndeic, fun naaiv leiz dauh nanv naaiv ndortv dinh nangh. Waac naaiv gorngv doix laaix gomh mbuox dongh nguaaic gox ga'naangh mbuo nyanc jangx bou Việt Nam leiz jingh naaiv lauh i taux. Mbuo naaiv haiz gomh mbuox gorngv mbuo naaiv nyanc maanh sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux ndeic, an naaiv nyanc maanh ndorm naaiv taan zinh nqyangc. Yaac waac naaiv zuqc gorngv tauv, nanv naaiv la'kamv kaaix kaaix, ga'naangh mbuo naaiv nduqc hungh. Naaiv gomh mbuox aiv yaac ndingh nyanc maanh nanv sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux ndeic. Yaac waac naaiv haiz gemh ndaaiv mbuo nduqc mungv gox, kaaix nyanc maanh maaih zuqc muonz hlor yaac waac ndeic, jeiv gunv maiv naaic naaiv kaaix chính sách gox saang jauv saang nangh naaic ndeic, da'gorngv doix ndorm gomh mbuox janx zinh naanc. Naaiv baac yaac naaiv zinh ndungx gomh mbuox gox saang jauv saang nanv fun naaiv aiv hnangv nqormx. Yaac waac janx kaaix aiv haiz gomh mbuox gox saang jauv saang, wuonx mbuo naaiv faatv janx a'nyinv, yaac waac naaiv kaaix nyanc maanh maaih zuqc muonz hlor haiz gemh ndaaiv. Da'gorngv doix naaiv cơ quan nanv liouh an naaiv janx kaaix aiv ndungx hungh gomh mbuox wuonx naaiv kaaix nyanc maanh leiz dauh nanv sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux ndeic. Yaac waac zinh đặc biệt lauh i taux mbuo naaiv kaaix yaac nanv naaiv daaih jaax daaih ndoqc an mbuo nyanc Việt Nam gox. Waac doix an leiz wuonx liouh beiv naaiv kaaix nqungx, naaiv kaaix nqungx yaac haac ndeic mangc yaac ga'naangh lauh naaiv kaaix yaac ndungx hungh mbuo naaiv a'nyinv an naaiv kaaix nguaaic gox leiz ken lorh naaiv gomh mbuox aiv wuonx naaiv nyanc maanh. Cin mbuo wuonx naaic naaiv gomh mbuox gox saang jauv saang naaiv kaaix chính sách wuonx naaiv ndungx gapv nanv naaiv janx kaaix aiv hnangv nqorngv haiz gomh mbuox yaac naaiv baac yaac yaac waac thế kỷ 21, ong naaiv iu doix laaix naaiv thế kỷ yaac mbuo naaiv kaaix nyanc maanh ndungx dauh nanv gox yaac. Yaac waac ndeic mbuo naaiv ndungx dauh nanv gox naaiv da'gorngv doix naaiv kaaix yaac nanv fu'jueiv hotv mbuo aiv haiz gomh mbuox faatv janx a'nyinv naaiv ken, nanv fu'jueiv hotv aiv ndungx hungh ga'naangh nanv mborqv mangc hlor kaaix naanc. Yaac waac ndeic mbuo naaiv kaaix yaac aiv ndeic mbuo yaac waac ndeic nanv se baac horn fun naaiv faatv janx mbuo naaiv mangc mbuo naaiv kaaix nyanc hnaangx, mbuo naaiv ngaengv aiv ndaauv, mbuo naaiv bảo hiểm naaiv kaaix nyanc hnaangx, fun naaiv faatv janx mbuo naaiv a'nyinv quản lý mbuo naaiv gomh mbuox mun gomh mbuox ndouv haac ndeic. Yungz yaac waac naaiv kaaix yaac nanv gorngv mbuo ndeic naaiv kaaix nyanc maanh nanv gox ndeic kaaix nyanc yangh nanv ganh fu'jueiv hotv mbuo naaiv a'nyinv leiz ken. Nanv naaiv ganh naaiv wuonx zinh lauh i taux đặc biệt yaac waac mbuo gomh mbuox taamh kaaix kaaix mangc hlangv fun mbuo naaiv kaaix ndouz gox muonz gox haac ndeic. Fun naaiv aiv mangc haiz gomh mbuox nyanc maanh sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux ndeic fun an naaiv kaaix ndouv kaaix mun. Yaac waac nor yaac zingh nyuoqc zuqc nqu nyaangh i tinc maiv baeqc 23. Jangx bouv nanv naaiv naaic naaiv kaaix ndangh tongx aac janx kaaix aiv aiv haiz gomh mbuox faatv janx a'nyinv leiz ken. Yaac waac yaac ndorm gomh mbuox ndoqc an naaiv haiz gomh mbuox, yaac waac naaiv haiz gomh mbuox nyaangh yangh, japv zungv jaa naaiv haiz gomh mbuox ninh lorz laaix kaam eix ngumh kaam kaaix mangc hlangv fun naaiv ndau naaiv kaaix ndouv naaiv kaaix mun gox, fun naaiv lorngh naaiv kaaix yaac mbuo naaiv kaaix văn hóa aiv ndaauv haac ndeic. Mbuo naaiv fu'jueiv hotv mangc hlangv ga'naangh ndungx hungh nanv sai saangx a'nyinv a'hnoi nqaaux ndeic. Mbuo waac mbuo nyanc cin muonz gox naaiv naaiv camp 10 nqu fai naaiv aav ziouc naaiv kaaix ndouv kaaix mun gox nyaangh yangh. Yaac waac naaiv ndungx guaax naaiv biaav fai naaiv biaav ziouc naaiv kaaix ndouv nanv naaiv nyaangh yangh, mangc hlangv ga'naangh mangc hlangv naaiv ndau naaiv ndungx gomh mbuox an naaiv muonz gox. Yom wuov ai eix ninh kaaix dangh heix xâm nhập deix đồng kỳ lauh nangv fu'jueiv hnoi naaiv jienh ndungx hungh, ai jienh nqormx. Yom wuov deix naaiv janx kaaix ai jienh ndungx ninh kaaix kungx bouc yom wuov ninh kaaix dangh heix xâm nhập, buonv ninh bouc waaic liepc nqormx, muh ninh kaaix ndoh gox munx gox, buonv ninh liauh taux nyangc i tienx maiv beiz ngorc sorpc. Ai eix kungx bouc jaengx bouv naaiv yaauc funx camv ninh sorpc nyaanh caux koiv. Trung ương hội ninh kaaix munx gox kaaix ndoh gox nyangv yangh Việt Nam gox. Naaiv jorx ninh sorpc nyutc mueiz nyangc deix da'gorv naaiv janx kaaix ai eix kungx bouc wuov leiz nyaah weic ninh kaaix ndoh gox munx gox yom ninh Việt Nam gox. Naaiv se japv zungv gorngv buonv ninh ndungx ndau naaiv mbeix deix kaaix jangx nyaanh yom wuov ndungx nqemh ngaengh ga'nangh ndungx ndau yom wuov naaiv janx kaaix ai kaaix kungx bouc muh ninh gox saang jauv saang ninh kaaix ndoh gox munx gox ga'nangh muh ninh kaaix kungx bouc gorngv muh ninh kaaix ndoh gox munx gox jiex kaaix nyangv yangh deix buonv gaax yangh naaiv gaax saang buonv ninh kaaix ndoh gox munx gox nongc nqorngv deix. Đặc biệt aav wuov jiex nyaah janx kaaix ai eix ninh kaaix dangh heix xâm nhập yom wuov Ban chấp hành Trung ương Đảng daaih janx kaaix ai jienh nqormx. Yaac jienh numc nyaah an maaih jienh nyaah daaih Đảng gox saang naaiv jienh lauh i tauh muh ninh kaaix ndoh gox munx gox nangc neix ninh Đảng an ninh nyanc maanc naaiv jienh uix lomh ndoih an ninh chính trị kỳ. Muh ninh gaengh saang nyinh borqv biouv jormx ninh baac janx a'nongc nqorngv naaiv jorh yom wuov kaaix nyanc maanc jingv naaiv gorngv doix ninh kaaix yaah naaiv fu'jueiv hnoi janx kaaix ai jienh ndungx hungh yom wuov kaaix kungx bouc gox saang jauv saang Đảng an ninh gox saang buonv nyangc aic ndorqc. Naaiv ninh nyanc maanc saang ai jienh a'nongc nqorngv deix yom wuov mueiz daux Việt Nam gox leiz lauh naaiv uix lomh.